chicken back bad bad, yuh know. Weh yuh seh bout it? Yes, but mi love di dumpling wid it. Mi nuh love it wid rice. But mi love it, but all different wid di hot dumpling just a come outta di pot. Mel can cook di chicken back good, yuh know. Especially when she can, Mel can cook di chicken back good, good, good. It's when Mel And mi love di curry chicken back wid di white rice. Yes, yeah, dat good. Di curry chicken back wid di white rice. Favorite. Your favorite. Not too Molly. Yes, man. Yuh see all di corn pork wid di herring deh, when it a touch it good up by yuh throat, it bad. Wid all di callaloo and di ackee mix. Woo! And di hog teeth too. All it come. Nobody can test mi wid dat. Oh, no, hog ear. Come talk to camera, Molly. Mi love all di hog tripe. And di hog tongue. Mi love all di hog tripe different. Mi be a nyam it live. Hog tripe. Man. Mi nuh nyam hog tripe. All di man. Mi know it ear, mi know it. Cry wid di noodle. Oh God! No! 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 All di fowl skin. No. Mi love fry out di fowl skin and get di oil in. Alright, yuh see what wi do? Wi Jamaican, what wi Jamaican do? Yuh see, if wi buy chicken, if wi buy chicken back, wi fry di fat dem and wi nyam dem. Oh, no, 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 no. Wi nyam dem till it fat up and wi do. Yeah, man, wi nyam it, wi nyam it. Mi can cook so good, yuh know. A one recipe mi know, ramen and white rice. Yeah, when Big a cook, well, if Big a cook ramen, cook soup, Big, only dat him can cook. Him some big old dirty dumpling. Him nuh need it, yuh know. Big a just lift it up, drop it inna it. Oh, God. Him just, and when him go, but when him done, yuh know, when him do it, yuh see it like it cock soup turn porridge. Yuh know? Oh, God. No, mi a go And di rice now coming like rice porridge. Yuh know, him can't cook rice, it coming like rice porridge. Yuh know rice porridge? Yeah, a so Big a cook. Mi can't cook, sorry, she just a mek fun a mi. She can't knead flour. A dat a fi mi, a dat a fi mi hobby, knead di flour, but Kete can't knead it. Oh, God. She can't do nothing. One thing, no. Just cook tin man. Dis a gyal ya now. Dis a gyal ya, dis a gyal ya can cook. Him live wid fi him man, yuh know. Fi him man, so him can cook and him cook fi him man. Him cook fi everybody, man. But him face green though. Wi waan see him inna di light. Come. Come inna di light. Come inna di light, man. Yeah, so wi deh ya now. What's the time? The time is 11:42. See it deh. 11:42. You sure? Yes. Come, wi a go in now, 'cause wi nuh waan yuh get locked. Yuh see? Yuh see mi, and mi text Poochie. All right, wi a go in now. Text Poochie, I say. Poochie, come on, so just talk a little bit before we go, yeah? Isaiah, your shoes nice though. And where yuh get it from? China? Oh God, Bigga. Get a Patwa bad man, Bigga. Wi one lef run a church and now wi know. 'Cause di gyal nah nigga. And him must go wid di whole a soup and di chicken and see. And dat a fi. And him tek it change. Yuh know him shoulda give wi one drink to go wid di change. Man, Mister Isaiah. Take care. Nah, wi fi get one drink wid di change.